ومن الاحترام احترام العلماء. Тахана гӀиллакх ду боху вайгахь. Тахана гӀиллакх вайгахь делахь, вай хӀун дан деза? احترام العلماء. Ӏилма долуш болу нах, Ӏилманчаш, цаьрца ларам хила беза вай, хила беза вай. ويكون بالالتفاف حولهم. Цаьрца болу ларам муха хуьлуш бу? Ӏилма долуш волчу стагца ларам муха хуьлуш бу? Цуьнца болуш болу ларам дер бу بالالتفاف حوله. Цунна гондахь, حولهم, цунна гондахь гулбалар. Цунна гондахь гулбалар, والأخذ منهم. Оцу Ӏелам стаге шайна Ӏилма хьа а оьцуш. وطلب العلم على أيديهم. Ӏеламнехан меттанаш тӀера Ӏилма хьа а оьцуш, царна хьалха а веана, охьа а хууш, и ду и Ӏилма Ӏамадар. И олу цунах Ӏелам стагера Ӏилма хьаэцар. يعني بأيديهم, церан карахула чекхвала везаш ву хьо, цара дӀахьехарца, цаьргара хазарца, цара дуьйцург Ӏамадарца, хьалацарца, и ду иза тахана Ӏелам нахаца болуш болу ларам. لأنهم فهم مصابيح. Ӏелам нах тахана чиркхаш ду вайн. Седарчий ду уьш, Ӏелам нах. وأنوار الهدى يهتدي الحائرون بعلومهم. Церан Ӏилманца дукха нах нисбелла хӀокху дуьнен тӀехь. ويقتدي السالكون بآدابهم. Церан гӀиллакхашца хьабогӀуш дукха нах бу хӀокху дуьнен тӀехь тахана. ويجب تقديرهم واحترامهم. Тахана вай гӀиллакх, вайгахь адаб хила деза, тахана Ӏелам нахаца ларам хила беза вай. وعدم التكلم في أعراضهم. Церан сиш тӀекхийда ца деза вай Ӏелам наха. أو الطعن في أحد منهم. Я Ӏелам стаг цхьа Ӏа а лаьцна, цунна Ӏиттарш ян ца еза вай. فقال صلى الله عليه وسلم فيهم: إن الله وملائكته ليصلون على معلم الناس خيرا. Вай лайша элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана дика некъ хьоьхуш волуш волчу Ӏелам стагана АллахӀ ву шуна, цуьнан малайкаш ду шуна, цунна салават дуьллуш аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай лайша тӀаккха тахана кхечу меттехь АллахӀа хӀун боху: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Цхьанийса хила йиш юй хууш берш, хууш боцурш? Цо хӀун гойту вайна оцу аято тахана? СубхьаналлахӀ, Ӏелам нах, цаьрца ларам хила дезаш бу вай тахана. Оцу Ӏелам нахана гондахь хила дезаш ду вай. Оцу Ӏелам нахе Ӏилма хьаоьцуш хила дезаш ду вай. وإننا نسمع للأسف الشديد من يتكلم في العلماء. Ну, тахана боккха сингаттам бу. Ӏелам нехан хьокъехь дийца хабарш долуш нах бу вайна юккъехь. Царна Ӏиттарш ян, церах лаьцна хабарш дийца нах бу вайна. وينال منهم ويضرب أقوالهم بعضهم ببعض. Вовшийн Ӏелам нехан дуьхь-дуьхьал догӀуш долу дешнаш а дуьйцуш, цо и ца аьлла, цо важа ца аьлла, цо и элира, важа элира бохуш, и нах обсуждать бар бен, и Ӏелам нах бийцар бен кхин хӀума доцуш нах бу вайна юккъехь. وإياك, ларло, хӀай лераме ваша. أيها المغتر, хӀай Ӏехавелла. فإن لحوم العلماء, Ӏелам нехан жижигаш, مسمومة, مسمومة, дӀовше ду уьш. وسنة الله في معاديهم معلومة. Тахана Ӏелам нахаца ахь мостагӀалла лоций, хьуна хаа деза Делан суннат хӀун ду. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Милла валахь, шен гергара стаг вуй, Ӏелам стаг, АллахӀан гергара стаг лоруш ву. Оцу шен гергара волуш волчу стагана халахетар динарг милла валахь шух, فقد آذنته بالحرب. Ас тӀом хьебина шуна стагца. АллахӀца тӀом беш стаг ву боху. Вай лайша Ӏелам нахана луьйш волу стаг, Ӏелам нахаца къуьйсуш волу стаг таханлерчу дийнахь мичахь ду вай гӀиллакх? Стенгахь ду вай адаб? СубхьаналлахӀ, тахана вайна юккъехь дуккха нах хеза вайна. Ӏелам наха аьлла бохуш, Ӏелам нахана тӀекхухкуш, шаьш деш долу хӀуманаш, шаьш деш долу вон хӀуманна бух каро гӀерташ, Ӏелам нахана хьанехо аьлла, минехо аьлла бохуш. СубхьаналлахӀ, ца кхоьру хьо тахана? ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ахь мел олуш долу дош, валлахӀи, дӀаяздеш ма ду малико. Тахана оцу Ӏелам стага аьлла а доцуш долу хӀума ахь хьайна некъ лоьхуш, ахь дуьйцуш хилча, хьуна ца хаьа, хьо мича кхаьчча, лераме ваша.